Ngokwelizwi likaNkulunkulu, noba liqale ngo-11, alikho late, libaluleke ngo-11. Amen. So we must know ke, bazalwane, whether we like it or not, everything that is happening, it's a wake up call. Masazi, sithanda singathandi, ukuba yonke into eyenzekayo Sibawaba uthe yi-wake up buhlungu call. Ekuseni bendishumayela apha ngecawe ekuseni ngo-5, funeke ndihambe esikolweni, noba ndibawula ukhasisa, andikwazi, ndibona iwotshi yezulu. Every school that I entered, Isikolo sonke endingene kuso, those who were attacked by drugs, abo bathi kwezi-drugs, they accept Jesus today. Bakwamkela uYesu. I will sacrifice. Ndiyokusacrifice. That's why apha eCangam ndifuna umntu obhula emdika inkonzo. Uba your schedule is busy, please don't walk with me. Suhamba nam. I'm looking for the souls. Ndikhangela imiphefumulo. I'm preparing the church of Jesus. Ndilungisa ibandla Because this kaYesu. world is not our home. Ngoba eli lizwe We are going home. Siyakhaya. Noba sihamba ngo-12 apha, siprepare apha siyakhona. Silungisa indlela yethu. Ndibazalwane phaa kwengeletishi, ndicela into oleqibhiza basileqa oleqa i-TV program alek, ngoba nto akazuleqa kafika endlini akalali, uyancokola qha okanye ucofa ifowuni. Uyakwazi uthi ngoba upeni xa ufika endlini usacinga le nto kukhula ihlankala, ulula inyawo esofeni, kodwa ubuleqa imbizi. Awuzufika ungene kuzo, ufike uqoke, ucofe iremote, ucofe into, ujonge manikhangela inetwork. But the word of God, Kodwa izwi the likaThixo, Bible says ithi iBhayibhile, it is alive, iyaphila, it's sharper, it's able to change your tomorrow. Liyakwazi ukutshintsha. I'm talking about the living word. Ndithetha ngezwi eliphilayo. One word from God. Izwi elinye kuThixo. Maybe the answer that you've been waiting for. Mhlawumbi impendulo ubuyilindele. Iyeza nje kuphela ikhaya. Is coming. Ikule message yanamhlanje. Xhalabe libanzi, ngqongqoshe wezulu, ukuphila. We need to say to God that rebaptize me. Sidinga ukuthi kuNkulunkulu Wagqibela nini ukufa sibhaptize the futhi. hand, the touch, Wagqibela ukufa isandla whereby God will touch you and you speak in new tongues. Apho uNkulunkulu Wagqibela azokubamba nini? uthethe There is ngelizwi. something that replaced that thing. Khona into ereplace laa nto. That's why your flesh inxanelwe into esendlini yazi xa sewulolekile kamoya, uthi andincamela uphuma, funa uva laa nto ndakhe ndayiva, le ndakhe ndayiva mayiphindwe empilweni yam. Wagqibela nini ukhuwe phantsi ubhuqwa ngamandla kamoya ukhala, ungakhaliswa zingxaki, ukhalwa bubumnandi bezulu, ukhala ukhaliswa imithombo empompoza ngaphathi, ukhala nawe waze ukhala kanje kodwa uva kamnandi, le nto imnandi iyakukhalisa ngaphakathi. We can panic to go home and you will stay dry. Kodwa sokoma. Xhalabe libanzi, xhalabe liba ngqongqoshe, ngqongqoshe, ukukuphila kwami, uthi ukukuphila kwa xhalaba elibanzi, ukukuphila kwam. Wena uphila ngantoni? Kodwa uthi umhlabeleli, umbhali wengoma uyibhaqile, wathi ngibonile ukudla kungiphilisi, ngibonile ifemeli ayingiphilisi, ngibonile umsebenzi angiphilisi, kodwa uJehova wasemandulo, wena ukukuphila kwam. Wena ukuphila kwam. Whether we like it or not, Thanda singathandi, the world is coming to an end. Izwe liya kusiphelweni. We are about to fly. Sisezondiza. Rapture is about to happen. Ugcwilo selizofika. You must prepare yourself Zilungiselele so that you cannot miss the flight. Ukuze ungaphulukani. If you are still in sin, Uba usesonweni, run away baleka because the flight is coming. Ngoba indiza isezo. This is the time to live for God. Ixesheni lokuphilela This is the time to seek the face of God. Ixesheni lokufuna Let us forget about the things of this world. Masilibale ngento. Money will not close the gap. Imali. Ayizuvala Your isikhala. job will not close the gap. Umsebenzi wakho But there's only one man kodwa inye indoda who can close the gap. ongasivala His isikhala. name is Jesus. Igama layo nguYesu. He was yesterday. Ube nguye izolo. He is today. Nguye namhlanje. And tomorrow. Nangomso. Forever and ever. I'm Ungunaphakade. talking about the Alpha and Omega. I'm talking about Jehovah Jireh. I'm talking about Jehovah Nis, the King of Kings, the one who conquered the grave, the one who conquered the death. He opened the way where there's no way. Ladies and gentlemen, 2025, let's forget about our things. Let's seek the face of God. Igxalaba elibanzi. Lo mngqusho uleqayo uzowutya ulahle toilet ngomso. But what about your soul? Kodwa uthini ngomphefumlo wakho? Abantu balambile emoyeni. Kodwa bafida inyama. What about your soul? Uthini ngomphefumlo wakho? Sesivala sendifuna nje othi inkosi ncede ingandishiyi indiza xa uzolanda ibandla ngabi ngasemva ndicela uvuselele laa nto ndandinayo kuvuka ezinye into endingazaziyo emzimbeni wam kuvuka ukonqena kuvuka udikwa kuvuka ukonela zinto zakho do a restoration laa nto ifuna wena athi umhlabela wawisile inxaniwe intliziyo yam inxanele wena ewe lowo waziwayo ungophilileyo sifuna amaphetheli kulo nyaka athi ngifuna unxanelwa le nto xa ndingena enkonzweni nxanelwe le nto xa kuthandazwayo nxanele le nto alekuse ngaphambili wena otshoyo fike uthandaze oh soma funa le nto khona into elahlekayo khona ndingayiluzi uNkulunkulu ndingayiluzi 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 le nto ngoba ilula iphuncuke abanye bebeyibambile bayiphuncula kodwa ningayiphunculi nkosi nam nkosi nam nkosi ndim lo thixo xa ndim lo thixo ndingayiphunculi ndim lo ndim lo nkosi kungaveli isimilo simbi kum ndifuna laa nto oyeyikhona ungavumi ngam sathana afake enye into ndim lo nkosi ndim lo jesu awasamandla shwele baba shwele baba shwele baba shwele baba Oh, somandla. Oh, somandla. Fill this house. Oh, Somandla, we welcome you. Ngekhaphithele uhlala nami kuze kube phakade. Continue just praying. Ngekasithe yena uhlala na oh kuze kube somandla somandla yehla moya uyingcwele usebenze usebenze oh, ah. Come on. Take this time. Zodlale phambi koNkulunkulu. Tell him, open your heart. He's filling you with his spirit. Feel, Ngcwele, fill me with your spirit, fill me with your spirit. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Unguye naye kuqaleni, unguye nasekugcineni, ungu-Alfa, ungu-Alfa no. Continue, pray, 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 ungayeki izondlala. Jesu nguyena. Ekuqaleni unguye nasekugcineni yena ungua. Oh, Omega. Tell him what is happening in your life. Tell him this is your time. Tell him, tell him. You talk to your God. He's listening. Talk to your God. Abanye babhaptizwa amandla kaMoya Ingcwele right now. Abanye kwenzeka i-restoration. Laa nto ubukade ungayiva uzoyiva. My God. Laa nto ibilahlekile iyabuyiselwa ngegama likaJesu. Oh, Somandla. Kerubine Serafina simana zimeme sakuwe sithi uyingcwele si uyingcwele ngcwele Jehova, Jehova Thixo wemi Kerubi Kerubinese Erafim simana simana simeme memeza sithi uyingcwele sithi uyingcwele wena Jehova, Jehova Thixo we uyingcwele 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 ngcwele uyingcwele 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 Jehova Thixo we because. Clap your hands and give God the praise. Come on, keep on. Talk to him, talk to him, talk to him. Bambane naye, bamba nempondo ze-altare. Talk to him until you feel him. Oh, shanda mahande lebukusu. Oh, hallelujah. Oh, we love you, we welcome you. Oh, the Spirit of God is here. Atsho ethi hallelujah. Touch us, oh God. Hallelujah. Oh, my. Hallelujah. Tumise atsho ethi hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Tumise tumi amazulu amazulu ayababaza ayababaza obokholo bukaJesu buka amazulu. Amazulu ayababaza, ayababaza obokholo obo bukaJesu, atsho ethi ha. Hey, so much atsho ethi, oh Jesu, atsho ethi haleluya. Dumiseni mthu, atsho ethi ha. Hey, so much atsho ethi ha. Yini Jesu, atsho ethi haleluya, haleluya. Mdumiseni mthu. Athi xa iprofeta Amos, kuzilixa abantu bazokunxanwa, banxanele ilizwi likaThixo, bahle bayotsho entshona. Namhlanje seyintlutha, iyabhora into kaThixo, kodwa uthi kuzilixa bazohla benyuka benxanile, bekhangela izwi kaThixo, bekhangela le mithandazwana ibingathi iyadika, bayifune bangayifumani. Ithi kuzilixa balapha abantu belambela izwi, benxanele, befuna uJehova, sengasafumaneki. Ixesha limngoku. Oh, so man, Jesus is coming. UYesu uyabuya, uyabuya yena uYesu. Azi uba uzobuya sisenzani, azi uzobuya kulaa ndawo ubukuyo na. Atsho ethi, atsho ethi ha, atsho ethi haleluya, haleluya, haleluya. Mdumiseni mntu. As we're closing, just talk to God, talk to, Sawuvala, thetha noThixo. Talk to God. Thetha. Whatever that is in your heart, just tell your God. Noba yintoni esentliziyweni. I'm not going to tell you what you must say to God. Andizukuxelela ukuthi ithetha ntoni. Just talk to God as we're closing. Talk to God. Talk to Him. Talk to Him. Baba, egameni likaYesu Talk to Kristu him, talk to him. waseNazaretha. He's listening. Nkulunkulu, ekuhlweni egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, Nkosi, akekho uThixo njengawe. Hallelujah. Nasekuhlweni, Moya Ongcwele, akekho uThixo ongafaniswa nawe. Nkulunkulu, egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, uyingcwele Nkulunkulu, phakeme, ulungile, egameni likaYesu Kristu waseNazaretha wethu. Hamba naye lo mlilo uyongena endlini. Wezulu. Hamba nayo lo mlilo aphinda akuhlukumeze ekhaya. Owadala izulu nomhlaba. Ngacimi lo mlilo, uhambe naye. Nangomso ubuye usenjalo. My God. Siphakamisela kwigama, Nkosi, ekuhlweni. Yo, egameni Somandla. likaYesu Kristu waseNazaretha. Thank you for your presence, oh God. Siyabonga ngobukhona bakho, Jesu. Egameni likaYesu Name of Kristu waseNazaretha, uyaqala Nkosi, uyagqibela nasebusuku, egameni likaYesu Thank you, Kristu Lord. waseNazaretha. Nkulunkulu, egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Oh, Siyabonga Somandla. kwigama, Nkosi, nasebusuku. Kena mahashu Egameni damahaya. likaYesu Kristu. Shila mama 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 mama. Wena odunyiswa. Ripa papa shotaba. Egameni Rakashuna mahaya. Nazaretha, wena Name of Jesus. unakelwa nayidala. Ugawuka amachain ebusuku. Yesu Kristu. Ugawuka amachain. Nkulunkulu, ebusuku. Ngegama likaJesu. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, siphakamise wena Nkulunkulu ebusuku. Yes, Lord. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, wena My God. lidala imiqondiso, egameni likaYesu Aye. Kristu waseNazaretha, uNguThixo Nkulunkulu My God. ebusuku. Thank you, Lord. Athi ubethetha, thetha, Yenzeka ngegama likaJesu. Nkulunkulu ebusuku. Yenzeka Egameni ngegama likaYesu likaJesu. Kristu waYesu Kristu Yenzeka ngegama likaJesu. waseNazaretha, ubuThixo wayekho uNkulunkulu, egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, kungekabikho nto uNkulunkulu, egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, unguThixo Nkosi. Oh, hallelujah. Ebusuku, egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, sikubonile uNkulunkulu ngenye imini, egameni likaYesu Kristu. Naku Jesu. uJesu sekhona ententeni, nangu uJesu, nangu uJesu sekhona ententeni, nangu uJesu ngaphakathi, nangu ngaphakathi sekhona. Shana mama. WaseNazaretha uNkulunkulu. Ndifuneni nisenokufumaneka. Kodwa uNkulunkulu ebusuku. Ndifuneni nisenokufumaneka. uNkulunkulu egameni Ndifuneni nisenokufumaneka. waseNazaretha. Ungadlali ngethuba. Shana mahasu baba. Yanqandwa kwasiyazi Nkulunkulu kodwa wena njengoThixo egameni likaYesu Yes, Kristu Lord. waseNazaretha wamvusa Nkulunkulu. Yiyo loo nto uJesu nakho ukuthi konke okungenzekiyo kubantu kuye kuwe Nkulunkulu kuyenzeka. Moya ebusuku siphakamisa wena Nkosi. Clap hands for Jesus once more. Yesu Kristu. Clap hands for Jesus. Oh yes. Bese uhaga umakhelwane akho bese uthetha amazwi obomi. Awuyali lo muntu umbambile izinto nejongene naye kodwa bamba umuntu abeyi-one bese umhaga bese uthetha amazwi obomi. Thetha amazwi obomi. Thetha nje into uNkulunkulu.